the closure would actually have a negative impact on the commuting masses in Soweto. Inkokheli zemibutho yeeteksi zithi zizimisele ukuphelisa udushe kweli candelo nanjengoko umphathiswa wezothutho eGauteng egrogrise ngokuvala mba iirenki zeeteksi isithuba seenyanga ezintandathu. Ii-priorities zikamasipala zisendaweni erongo ngoba lokho sinento ezininzi kufuneka ezilungisile umasipala ngale mali athi yena incinci. Sidalisa nkqwe isiphakamiso sokutshintshwa kwamagama ezitalato kwidolophu yaseMthatha eMpuma Koloni. Want to enter into domestic affairs of the government, or so-called government of national unity. If they've got budget impasse, it's their own issue. Iqela le-MK Party belibhiyozela usuku lokuzalwa lukamongameli walo uJacob Zuma namhlanje kwaye lithi alinazo injongo zokuzibandakanya norhulumente wobumbano. Sinamkele kwindaba zethu andamba ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolimi lwezandla Bhotani Mzontsondo. Udushe lweteksi phakathi kwemibutho emibini iNanduwe neWatha eSoweto eGauteng sele lusube imiphefumlo yabantu abangama-59 ukusukela ngoJanuwari. Umbutho noteksi kuzwelonke, isebe lezothutho kwakunye nebhunga leteksi kuzwelonke ibe nendibano nalapho ivume ngamxhelomnye kwisisombululo soludushe olugqubayo. Iziphathamandla ezivela kwimibutho yeeteksi eyahlukeneyo kuzwelonke zicele ukuba nendibano nomphathiswa ojongene nezothutho eGauteng kwilinge lokuza nesisombululo kwingxaki yempalalo-gazi ebangelwa ludushe olugquba eziteksini ngenxa yombango weendlela ezithile eSoweto. We have since requested that we be given a last, opportunity to engage with both, parties to ensure that we secure their livelihoods, because some people are actually innocent, and the closure would actually have a negative impact on the commuting masses in Soweto, on the vehicle owners, people who still have to repay their vehicles. They would be negatively impacted by the closure of the ranks. Kambe isebe linqwalile kwesi sicelo ngelithi siza kuba likhubalo lokuncothula neengcambu obubundlobongela obudala isankxwe kuluntu. Isebe beligrogrise ngokuvala mba ezinye zezikhululo zeeteksi ukuba ngaba imibutho ayithabathi ixanduva lokuphelisa oludushe. The MEC is going to establish a conflict committee comprising of 20 members. 5 aside from Santaco, 5 aside committee. 5 from Santaco in the province as well as the GNTA, and 5 from each region. That will formulate 20 strong people who will insist and ensure that we don't have any further bloodshed moving forward. Elisebe likwathe kufuneka isisombululo esikhawulezileyo ukuhlangabezana nemingeni emininzi ejongene nelishishini nelingumbelo obhonxileyo kuqoqosho lwephondo. Sidalisa nkqwe isiphakamiso sokutshintshwa kwamagama ezitalato kwidolophu yaseMthatha eMpuma Koloni. Abahlali bathi kudlalwa njengemali nefanele incedise ukulungisa izakhiwo zophuhliso ze kuziswe neenkonzo ezingundoqo eluntwini. Lo masipala iKing Sabatha usungule ingxowa-mali ezathi setyenziswe ekutshintsheni amagama ezitalato zaseMthatha. Uthi ukwenza oku ukugcina nokuqaqambisa inkcubeko yalo mmandla. Ukutshintshwa kwamagama ezitalato zaseMthatha kudale ingqumbo kubahlali bale dolophu ngelithi umasipala iKing Sabatha Dalindyebo akaziniki ingqalelo ezona ngxaki zijamelene nabahlali balo masipala nezifana nokudilika kwezakhiwo nengxaki yolwaphulo-mthetho. Umasipala uthi le nkqubo inxamnye nokugcina inkcubeko yale dolophu. Le nkqubo yokutshintsha amagama ezitrato uMthatha wonke okanye ii-areas ayiyonto edicidwa ngumasipala eyedwa. Uya-involva i-community as a whole, ward committees, ward councillors, ne-community yabo, and whereby i-public participation actually takes place. Umasipala uthi naziphi na intshukumo ezenziwa ngumasipala zithi zicwangciswe ngokupheleleyo phambi kokuba zimiliselwe.
Yonke into unyaka nonyaka ibekelwa imali yayo bucala, so le nto ithethwa ngabahlali into yokubana kusetyenziswa imali ekufuneke uba isebenzisa yenza imisebenzi yemicelimngeni ayonto iyinyani leyo. Yimali engange-300,000 zeerandi ebekelwe bucala neza kuthi isetyenziswe ukutshintsha amagama ezinye zezitalato zaseMthatha. Abahlali bathi yinkcitho nje engadingekiyo leli. To spend 300,000 rand really on naming of streets, whereas we have got potholes running all over our town. How many potholes could be repaired? How many other things can happen in the line of service delivery? I-priorities zikamasipala zisendaweni erongo ngoba lokho sinento ezininzi kufuneka ezilungisile umasipala ngale mali athi yena incinci ngoba loo nto yaqoma bathi i-300,000 incinci kubo kodwa ke ngoku ingenza umahluko omkhulu kwisitrato zethu. Ukandelo masipala uthiwe Mbende lulwaphulo-mthetho kwaye usaqatsele neengxaki zokuthinjwa kwezakhiwo ngokungekho semthethweni. Iphulo ledama lamanzi lakhiwayo nelixabisa imali engange-450 million zeerandi e-Amsterdam eMpumalanga lisisithemba kubahlali nesele kuphele iminyaka emininzi bejongene nengxaki yokunqongophala kwamanzi. Eli dama liza kuba lelinye lamadama amakhulu kweli phondo kwaye liqikelelwa kuba liza kuhlala iminyaka engama-40 linkinkishela le dolophana kwakunye nezinye iingingqi eMkhondo. Le ndzawo lencane yase-Amsterdam eMpumalanga sekuphele iminyaka leminyenti ibukane nenkinga yokuswelakala kwemanti. Nanobe nje emanti eva yaphuma empompini, kodwa kuhlala kuba netinkinga, kube nemalanga la ngaphumi khona. Amanzi sike siwaswele, siyawathola siphinde singawatholi. Kodwa ke kunemakani imavaterkan yini le moto lezi ezihle zisilethela nangabe kuthiwa phelile. Kenzeka amanzi ahambe botshodesi basitshela ukuthi amanzi azohamba bese sebaletha amaganda azosilethela amanzi. Into esesikhathi sinabantwana abafundayo thina kumele sibawashele ama-uniform nasesikolweni bantwana sothi sebayakhishwa ukuthi sekuphela amanzi. Litiko letemanti ngekusebenzisana namasipala weGartsebande District benta konke lokusemandleni kwakha lidamu lelingahle lincede takhamuti takulendzawo. Because of the population growth here in Amsterdam, we thought that if we were to build a dam for purposes of catchment, and that dam we started in April 2023, we're anticipating to complete in August 2026. When you look at last year, we had a serious problem of water shortages. And the problem that we had is because we don't have enough storage of water. So from where we are sitting as the municipality, we think this is going to assist our community in terms of water provision, especially during the dry season, because we are very much affected when it is dry season. Takhamuti setihleli emthandazweni tinelithemba ukuthi akukho lokutawuphatamisa umsebenzi wekwakha leli damu njengoba setilinze isikhathi lesidze Solomane tihlupheka. Etindzabeni tethu ku Channel 163 lotilethelwa iNewsroom Africa, ngingumweli Masilela e-Amsterdam eMpumalanga. Sasibajikelele wombutho e-MK Party uFloyd Shivambu uthi abazokulixhasa kwaphela uhlahlo lwabiwo-mali kwaye abanamnqweno ukuba inxalenye yorhulumente yobumbano i-GNU ngelasemzini. Lo mbutho uthi ufumene incwadi esuka kusosibajikelele we-ANC becela intlanganiso kwimbambano yokupasiswa kohlahlo lwabiwo-mali. LukaShivambu bethetha kumsitho yokubhiyozela usuku lokuzalwa kwayesakuba ngumongameli weli uMnumzana Jacob Zuma. Usosiba wombutho i-MK Party uFloyd Shivambu uthi umbutho we-ANC mawuzilungiselele ingxaki zawo nanjengoko bengumbutho we-MK bengafuni ukuzibandakanya norhulumente wobumbano. We do not want to enter into domestic affairs of the government or so-called government of national unity. If they've got budget impasse, it's their own issue. They've constituted a government with representatives of the colonial system, of racism, of apartheid. So they must see to finish as to how they handle their own issues. They can't utilize us as some spare wheel which they're going to utilize to scare the Democratic Alliance. That no, for them to win their immediate gains, they will go to MK and then MK will then rush as if we're desperate for power.
Malunga nomcimbi wezisongelo zerhafu zehlabathi ngumongameli wase-US uDonald Trump, uShibambu kwabongoze urhulumente ukuba asebenzise ikhefu leentsuku ezingama-90 ukukhangela ezinye iimarike. This is the direction that we must go. So South Africa should intensify its relationship with the BRICS countries. Must utilize this 90-day period to now look for alternate markets, because you can't trust the imperialist West. They are always self-seeking. Their relationship between themselves and the African continent has been a relationship of exploiter and exploited. Has been a relationship of a rider and a horse, the horse being the African continent. Towards which direction we do not know. So we've got a relationship that we must protect. Kusenjalo, umququzeleli we-MK Party KwaZulu-Natal, uWilly Mchunu, umemelele ubumbano kumalungu lombutho. Ziningi indlela esilimaza ngazo umkhonto wesizwe. Ngingayibala zonke. Kodwa unumber 1 kulezo indlela. Number 1, ukungavumi ukwamukelana sisanze into ekuthiwa i-unity, sibumbane. Ngeke makhomanda sifike kule nkululeko unxamalala asifisele yona nasikhandele yona umkhonto wesizwe uma sizokwebhana sodwa. Uma kuzothi njalo mangabe nikhuluma ku social media, nanikhuluma ko WhatsApp group, kube ukuthi omunye womkhonto wesizwe uhlasela omunye womkhonto wesizwe ngenkulumo, hayi nizobhidliza umkhonto wesizwe. Umchunu uqukumbele ngokubulela abahlali base-KZN ngokuxhasa lo kaZuma. Luxhalabile uluntu ukukumiswa kwephulo ebeliza kubaxhobisa abantu abaphila nokukhubazeka kwilokishi Imizamo Yethu eKapa. Usihlalo weMizamo Yethu Development Project uLoyiso Skoti uthi ingxabano neziphathelene nobunkokheli zizwe zingumqobo ekumisweni kweliphulo. Uthi ukholelwa kwelokuba abo babebekiwe ukuba bajongane neliphulo basilela ukuliphatha ngendlela, kwaye oku kwadala umsantsa ekuhlaleni. Kwinyanga ezimbalwa ezidlulileyo, abo bebeza kuxhamla kweliziko bebenethemba lempilo engcono, kodwa ithemba lokuphuhlisa izakhono zabo ngoku lithabalele ngenxa yokumiswa kweliphulo kulandela izigrogriso. Ilungu lebhodi yalombutho eselihleli kule ngingqi kususela ngo-1985 lithi eyona njongo yeliphulo ibikukuphuhlisa uluntu oluphila nokukhubazeka kule ngingqi. We started to organize this site through City of Cape Town, negotiating that the site must be developed to make a resource center, Imizamo Yethu resource center. There'll be a workshop for people with disability, a workshop for unemployed women in the community, and to do other community activities, to bring social workers, to bring the social development programs that will be helpful to the community. Abo bathi baxhamla kweliziko bathi ukumiswa kweliphulo kudale isankxwe. As people with disabilities, we are not, we are sitting at home, we are doing nothing, we don't have anything to do. Usihlalo we-Imizamo Yethu Development Forum uthi ingxabano neziphathelene nobunkokheli zizo ezingumqobo ekumisweni kweliphulo. People wanted to know more about this project, but there was no clarity. But when we wanted to sit in those meetings didn't take place, but you would hear that meetings are happening in the sites. Abahlali bathi eliphulo liza kudala imisebenzi kunye nophuhliso lwezakhono kwisixeko sase-Hout Bay, kwaye banethemba lokuba le ngxaki ingasonjululwa ngokukhawuleza. Iqala lemidlalo kamabonakude neqonga uMamunandi Nyembe uthi bengabantu abadala kwicandelo lezolonwabo kunzima ukuba bafumane imisebenzi. Uthi uyabavela abantu abatsha abafuna ukulandela ekhondweni lakhe, uyabacebisa ukuba bafunde kuqala ze into yokuba ngumdlali kwimidlalo kamabonakude bayenze njengento esecaleni kuba kunzima kweli candelo, kwaye ungahlala iminyaka eliqela ungasebenzi. Lento yomculo iyaphela manje. Iqala lomdlalo kamabonakude kunye neqongo uMamunandi Nyembe
Uthi sele kuphele unyaka engasasebenzi kwaye uphila ngemali ekamkam ngoku. It is tough, but ke siqinile naku ngisesekhona and angakazuyekela. Ngisurvive ngemali kaRamaphosa. Lo 2000 rand anginika yona ngiyazama ngifike ngithi ngiqophelele kancinci sokwazi ukudla ngalo 2000 and then until ngithola enye i-production kezoqhubekisa ngikwazi ukuthi ndenze izinto ezibhetere ezibonakalayo. Unyembe uthi xa sele bebadala akukho lula ukufumana umsebenzi. Emakuyile kwi-age zethu ama roles aba few. Noma uya ku-audition babuza nama-followers angaphi. Mina followers, hayi guys, musani ukudlala ngami. If at all ngifuna ukungithatha for the production, fine ngithatheni. Umama uNandi uthi yena ungumsebenzi, hayi usaziwayo. Andiyo celebrity, mna ndingumsebenzi, I'm a worker. Angeke uze ungibone ngenza noma yini celebrity ngoba yinto nendiyicelebrate ndingenamali enough. Uthi ngenxa yemali engekhoyo abakwazi ukuzenza ezinye izidingo zabo. Andikwazi ukwenza i-medical aid, andikwazi ukuthi ndingayisave because noma ndingathatha ndithi ay ithi ndicuntsule lapha ndiyisavele. Ndizongena kuyo because ngizongena omunye umsebenzi uzothola nini. So isikhathi sokuthi usave asikho. Eliqala lemidlalo kamabonakude lithi lisazoqhubeka lisebenze kwaye kukho imbiza ephekwayo ezodlala kumabonakude kungekudala. Uthi uyabavela abantu abatsha abafuna ukulandela ekhondweni lakhe. Uyabacebisa ukuba bafunde ze into yokuba ngumdlali kwimidlalo kamabonakude bayenze njengento esecaleni njengoko kunzima kwelicandelo kuba ungahlala iminyaka eliqela ungasebenzi. Ngicabanga ngento eyimbili la. Ukuthi ungaqedi honors zakho suseduze kangaka. Nansi Mazulu noThabile Makhaphela. Kakhulu mamqwathi noncuthi kudeska yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam apha ekhaya ndikwamkele kaloku eqongeni lam leMozulu mna igama lam ndinguThabile Makhaphela inzwakazi yabathembo mvanje ke yenjenje iMozulu leyo ke mbukeli wam apha ekhaya esekaloku sisivula kaloku ngokuphawula kumfanekiso oqala ubona apha emva kwam ogcinisa ngamandla kaloku kwizikhateko zamvanje kuMzantsi Afrika uphelelwe ukukhaphuka kakhulu kubukele ezovulwa zibekwe impela ngamandla apha embindini fana napha kaloku eDR kwasekuseni futhi bevusa lelo shumi nje likhatshwe sisihlanu baqhube beluqukumbela beluvala usuku lwabo lwangomso ngamashumi amabini nje akhethwe sisithandathu kanti xa uthe chunam ngokuba sijonga amaqondo wakho phansi naphezulu kweqala ngqakala kiphondo kuphaka loku eMpuma Koloni njengapha kunkala doko zokumbindi welaphondo nazo zibikwa impela futhi wakhona ezomvula ngeshumi nje elinanye phaya ekseni kanti ke sibaphile kanje bona phaya ephondweni lase-Free State ngamandla pha kumantla kakhulu laphondo futhi ko-Sasolburg ekseni futhi qabaqabanje ngamafu naphaya ko-Frankfurt ekseni bevuswa kalobukela ekhaya kula 9 degrees bona ke sebenjenje phaya ephondweni lasentshona Koloni ngamandla futhi buzinze kwimandla pha kwimpuma njengapha kumazantsi Oudtshoorn kwasekuseni futhi zintshizane sithe gqa yonke la ntsasa ngelashumi nje elikhethwe sihlanu bukela ekhaya kunqembe nam kokubanzi phaya ephondweni futhi laseNorthern Cape ngamandla pha kunqumeni futhi ko-Springbok ekseni ngesasithoba kwakhona futhi naphaya ko-Appington kumantla welaphondo kwasekuseni ngeshumi nje elikhethwe sithoba kanti bona baphila kanje phaya ephondweni laseNorthwest ngomso ngamandla futhi ko-Mahikeng indawo ethande kakhulu futhi ukuphakama kolaphondo ngo-15 ekseni napha ko-Klerksdorp ngabanda ngentsasa pha ngeshumi nje elikhethwe sithathu bona baphila ngolu hlobo phaya kaloku iphondo laseGauteng ngamandla futhi amazantsi Vereeniging phaya neziphaluka yonke la ntsasa ngo-13 naphaya eSprings liqoke kamnandi izolo nje yonke la ntsasa ngo-12 degrees bukela ekhaya kunam kwakhona futhi ngokubanzi phaya ephondweni laseLimpopo ngamandla futhi kumantla apha eMzantsi Afrika elaphondo pha koMusi futhi kwasekuseni abikiwe lo mafu naphaya eThoyandorp Polokwane zikhona nje intshizane ezingephi ngelasho bombukeli wam elikhethwe sihlanu ubona ke benjenje ephondweni laseMpumalanga ngamandla futhi kwincam yelaphondo eMalahleni kwasekuseni futhi nalo lihle kakhulu futhi lalanga napha ko-Emele kwasekuseni ngo-13 degrees bukela ekhaya khawuvume wethu ndiyivale nam ndiyisoka lokumuzwa ngephondo lokugqibela phaya kwaZulu Natal ngomso futhi amantla welaphondo njengapha kaloku ko-Newcastle ekseni futhi lase-Vryheid sibekele impela phaya ngo-13 napha kwimpuma futhi eRichards Bay ku-17 degrees mna ndikuthende kangaka xesha lemiyawule.
Kamnandi mawethu.